Ils sont toujours ou des actes de concession, ça lui permet de faire des constructions, que ce soit à titre individuel, rentabiliser, plus il peut hypothéquer, on va dire, un prêt bancaire dans le cadre de la, en tant que Office national des territoires, on a des notions des agriculteurs, donc on va les accompagner pour trouver des solutions. Ou on va des contrats sur une base d'une requête, d'une enquête, des مشكل خاطر لأنه اللي يصير un problème administratif dans la correction des noms, la correction des arrêtés. Donc ça, il ne peut pas le faire tout seul. Il a pas dit, on va l'accompagner pour trouver une solution commune. di tasga n Rebbi, aṭas n wawal i d-yettwali, gar-asen ad yili igerdan imecṭaḥ, ad d-nawi seg-s, deg iɣ-d-wwin deg ihzaz, ayagi islam bas. Timesbaniyin n lxir n Thank you.